Ang hwnkha hwnkhe tak dipor ni 12ta obo hai time wngkha hwnkha hwnkhe tabuk nok rogo twi kwrwi, hwnkhe current bo kwrwi, hwnkhe aboni bagwi supply rok sarwk manliya na, hwnkhe tukunani jora wngwi thangkha ba, hwnkhe tak tukuna hwnwi ready, hwnkhe ang bo jaga tuku, singyang bobo hai tukujaknai thai, hwnkhe abono tabuk norokno ah jaga twlang thanai. Koloma khe bohot kolom kha, hwnkhe aboni bagwi tukuwi kisa thanda thanda no tukuna thangna lama hwnkhe yang twi ma thanai. Bisi to nangya, 10 minute obo hai rok lama nango nangma khe. Yang khai mai bormani season bwla, mai borma jora hwnkhe, hwnkhe aroni phaiwi thepung chalai tongo lama o, lama o bachalai hwnkhe diboni mai rok o khulai khe na borok bo. Samoro hapha thangma phungo thang moi. Hwnkhe yang moi song tongo, yang thepung khagwi charwnai hwnkhe abo. Diponi bo thepung rok thokna. Hwnkhe je para tongnai bon saimano thepung rok chakha hwnkhe bwswk thok. Hwnkhe borok to tai se haphani phaimani hwnkhe kam kaj khaiwi kheto o mai rok borwi chara rok phuiwi phaimani hwnkhe tak bwswk khe borok thepung thok tongkhna. Abo je o video nai tongnai, bobo uansuknai bo tai sai mannai hai diba. O tangwi ma bathakha hwnkhe obo nobar phaikha hwnkhe bwlai sao sao khaiwi waisano kobonwi thangta obo hai ta. O jaga rogo hwnkhe agi borok tuk tuku obo kol se. Oro norok khe nukha na bolong, tamo khe omo kol se iko. Omo ta hwnai wasar thangjak, kebo oro tuku phainai kwrwi kha. Khe ang tabuk thanai, o jaga kua o, aro tukuinai. Tamo khe omo bohot bosor chwng achai phang mano. Hwnkhe ang nukphuru se ang se chwrai hwnkhe, ah jaga ang tak tukui sinai. Hwnkhe tukuya balok kha tini no ang bo first, yang twi khe lama tongo. Am kaisa Lairing Para hwnwi hwnjago ta hwnkhe Lairing Para. Ayang rokbo lama tongo hai khe, hai khe choli o ta. Mai rok borwi mai rok thangjak o jaga. Twi to o jaga twi kisa kom no. Onyo side ni side ta, onyo side o hwnkhe twi ta he bang oro kisa kom no. Hwnkhe oro o belai khe rumo no ang oro tukuna hinwi phaimani tei twi. Hwnkhe naigena tura tukujakno. Hwnkhe ang uansukha, o kua o no ang tukui thangsino. Hwnkhe on jaga thanani hwnkhe yang go se ma thango nai. Hwnkhe chalo ta abo guri thangnani hwnkhe ang chalo phaina bo kisa. Teibo se obo se hachal wngwi phaimani hwnkhe teibo hachalo thanani hwnkhe ang kisa kosto wngjago ta. Hwnkhe tei waisa ang uansukjago kha. Ah jaga pura twi rumo hwnkhe charani jora bwla hwnkhe ah jaga chara kaisuk kuisuk kwlaijak. Hwnkhe ah twi o to tukunani bohot kok khai to hachal no. Hwnkhe jodi twi simung rumo hwnkha hwnkhe to tukui mankha mon. Hwnkhe ah jaga chara rok kwlaijak hwnkhe chara rok chomjak khna. Chara to motok bwle harpek ni hwnkhe tei se mai bwlai rok ni bo tongo bomtok hwnkhe aro tukui manliya. Hwnkhe ang oro sokpai kha pukhiri khai to twi rumo pukhiri tukui miya tongo obo sokpai kha. Hwnkhe obono bo kintu twi rok dana nango se twi habwi thango ta, wasar rok leak wngkha na hwnkhe omono tabuk twi botol ni twi daui nai, twi ma tikhlai sinai ta hai khe se ma tukui sinai hwnkhe ang tukui paigena. Hwnkhe tukunani ready wng paijak. Hwnkhe tabuk twi bwswk phai abo naigena. Twi kwbang no phai kisa naigena ang tini no, tini no o jaga ang first time tukunani oro tini sok phaikha ang. Tamkhe koil ni chap je sinjaknai ta amo belai kheno rago rakma kha. Hwnkhe tukuguna twi khe to bisik bangthai aro. Kaisa khogwi mankha ta oro thaisa. Hwnkhe omo bai uklai nai ta. Oi se. Thanda mar kheno. Hwnkhe omono last wng sinai. Ang sapano phul pai baikha. Tukui pai, akui pai baikha. Hwnkhe obo twi last wng sinai, omo tuku bai khe thang sinai. Tongthogo se. Obo hai khe je tukunai borok bo sai mannai bwswk tongthok. Hwnkhe twi thanda saichung o jaga ni tamo khe kol se mang yak le sai pai se haino se yak ani sai tongo ta. Hwnkhe aram nangkha ta, thang sinai ta. Hwnkhe ang phaimani lama to yang twi si phaio ang phaiphuru khe hwnkhe hai phano ang tabuk khe yang twi thangliya, yang twi thang sinai, yang kisa mura kaui yang twi thang sinai. Yang khe nok rok tongo ta, hwnkhe yang twi thang sinai. Hai khe mura kaima phainai, hwnkhe je ri genji rok tongmani, o jaga dai pai baikha. Tukui rok tabuk nok gana gana no sok paikha. Tak taisa himnani tongkho tai kisa. Hwnkhe jotono twi kwrwijak. Jani jani nogo jotono twi kwrwijak, jotono koilogono ma tukui totok ta. Tabuk hwnkhe taisa nok gana sopai gra kha, tabuk hapsinai, tamo khe al baijaknai machine rok patak patak tongjak keche keche wngkhana. Hwnkhe tagle sokpaikha, tamo hwnkhe je nukmani abono, abo chini kami cholio ta. Joto kami da abo hai khe choli saimanya, haiphano abo ani kami cholio, jodi twi kwrwi hwnkha hwnkhe ayang rogo thangwi ma tukuinai abo hai ta. Hwnkhe aswk kosto tongya hwnkhe tongthokjakha, twi bo teibo thanda o nogo tukuman se teibo aram le nango se. Hwnkhe tinini bagwi ani o vlog, o video amswk khe no toni sinai. Nango se.